Kate mazima webare okakora. Omwanya wagureeba. Omwanya nagureeba mbwenu webare buzima okakora. Okakorera kimwe mazima webare. Webare kukora. Webare kusiima. Mazima nashemererwa. Yego. Beitu iwe nomanya kuhika omuntu w'owaanyu mwine nyoko okashanga oine ebintu nk'ebi, mbwenu iwe nohurira washemererwa. Webare kusiima mazima. Nyowe nasiima. Ngaha entookye n'obu ori otazireeba nabwe ziri gye. Entookye ziboneire. Nangwa naitwe owaitu entookye ziboneire tiziri kubi. Yego. Ziboneire mazima. Mbwenu shi iwe ahu orikureebera kuri owaitu haboneire entookye kandi hataine eitaka ririkusha riti? Nyowe kunuya ku baahangambiire bati, naamanya nti aha hantu ku naaharambwire naashanga buri obuteeka. Manya owaitu nooreeba kuriya n'omusheenyi kandi omusheenyi tigugira Mbwenu ntookye shi nyingi. tukorire ngu kunuya nihakwata amaizi, nihakwata amaizi tihaine nshonga. Tihaine nshonga. Kwonka Ruhanga wangye katonoze. Wasiba muta shi? Kato ka nakusiga omuka aho nokita omwana wokunkuratiriza. Nikatukuwa nka noteekateeka omwana wangye tinkumumanya ogu ti Kato. Nangu shi toija okaramutsya nyakwento yaawe waahikire aha. Osiibire muta shi? Kwonka mwana we, mwana we omukuratirizo gwawe okaba ki? Kwonka omanye ku ndahika omuka, omanye ku ndahika omuka eki orakukore, nooza kuba nondeeba. Atari Kato beitu noogira ngu omwana owangye tinkumumanya? Atari Kato Omukazi ogu azibiirwe ki? yanteeranisa. Hati shi egyo emyenda waagiiha hi? Apana. Reero waahika okwo waasiga naarugaho waaza kutiiza emyenda kwija Mazima kunkurata. mbwenu obusaasire Mbwenu wanteeranisa. naakugira ngu nituza kutaaha, nooza kuhika omuka ninza kukubuuza ehi waanooza. Omuzengyerero gw'abaana bakuru. Ngaha waareebera na Nikatuku mutabani wa Katungwena. Bishi Nikatuku wa nkahi? Noogira Kato tinkumumanya? Nikatuku. Hurira, nyowe ndimu ningambira ngu ni Kato. Niiwe aho kandi kayaza akakugambira noija kuba noobireeba. Nooza kuba noobireeba. Mbwenu mbwenu noogira ngu okuri wootsimbiraho akasoda na ntakare. Naakugira ngu hati mbunu turi aha kisibo kandi Kare busha iwe naatsiga naaragiira abaana iwe ngu bakume tegyereza embuzi. nyowe reka nkwate omuhanda ngyende. Omuhanda ntaaha obwo kuri omwana yaaza omu kuzengyerera. Mbwenu hati. Kwonka shi hoona imwe amaizi nimugakozesa muta kamwagashiisha? Oshaga amaizi ni maingi aga. Musiibire muta? Iwe Kato, Kato niiwe ongambire ahi waanooreka. Kuri kai. Onkuratiriize ki? Kato we. Ogwo ogwo omwana tiyagyenda akatiiza ebijwaro akabihindura akaija yankuratiire. Hati yaanankurata waanankurata kyo kiri omwana w'okunkurata? Yakukurata Bamurebe kai. nk'oku akushusha. Hati shi Hati wandeeba ngu nka. otandikire kunkurasa abaana ehi ndaatoora obufuuhi bwawe ngu buri hi ndaatoora ogume onkurase abaana. Ogu yaaba ki ogu? Hati waanankurasa omwana waanankurasa omwana waanankurasa omwana ki? Hati shi mama wandeeba Ahi nka. naagiire Nyowe ngu nogamba akangumira aha. Nyowe naarugire Iwe waawe. Omwana akagumira aho waaba ki? Kugyenda onkuratiire reeba ninkweta ngu oramutsye nyakwento yaawe nooyanga. Mama reka kumbeera nyowe hati nka. Otireka Ogu kumbiiha. yaakutaayara Noogira ngu omu bar. tinkukumanya woononkurata waanonkuratiriza Namwija naarugire. Waanonkurata ki? Nimureebe niinyenda eriizooba ongambire ebi ebijwaro ebi waaba ojwaire ahi waabiiha. Nyowe naarugire waawe. Akundeeba. Namwija naarugire aha. Ogu murugaho yaruga aija hangye. Hoshi ogumire hanu nokora emirimo nguma Kato yaruga nkahi? Nyowe mama akayanshobera. Shana iwe obu nantakizishana na Kato yatariho hanu. Ogu Nyowe mukazi hati yaruga. nkarugireho. Hati ebinkuhurira nangambira tinkubikyenda. Ogu nawe nigya mukyaro ebi yarimu noshusha otakubikyenga. Nyowe ndetera otwizi mboneze enkaito yangye z'omu mihanda yangye. Nyowe atambeherera akaza kunsibaho ebi ntakumanya. Nyowe hati nkarugireho. Mbwenu shi iwe hanu oyegumire aha nokora emirimo ngumanya ngu yakureeba okwo? Reka nyago ningyendera hanu. Hanu eragyeho otujuta nanye ngyenda agira ahi nakaranga. Hati akapiki nkakasebo. Nakareeba. Piki niyo egi, niyo egi niyo nkwendamu akasente. Piki eri gye na wayenda oshambemu obanze ogihurire. Teine nshonga. Kwonka nogyenda muzine ntakashambire. Eri gye iwe obanze oshambemu Nonda ohurire zine. piki nk'oku eyemereire. Then wamara kugambira akasente nyowe. Nyangyere. Eri gye, ekyoma. Kandi tokukimanya nk'oku ntwire ningivuga Ekikuru n'eki, waaba otanseeriire. Nyowe naakugira ngu Akasente. tiwagigurira. Niinye akweyiniire. Nyowe kikuru esente niinyenda miriyoni ibiri n'ekicweka. Ibiri n'ekicweka? Mbwenu waatwara egi piki niza kuba ndi nk'owaakoraga. Ninza kukuha emwe kinaana. Emwe kinaana? Cash. Esente tinkuziriire niho waahurira piki nk'oku okugamba. Emwe kinaana, eh nagihurira oku erikugamba eh kwonka de ninza kukanika de manya eyiza. Asu indikeeta ziine Ninza ki? kuteekaho indikeeta. Eky'okubanza. Reeba. Indikeeta ziine. Hati ebyo byona tibirikwenda sente. Mbwenu ekikuru nangwa n'ekishaaha kimwe. Piki z'ebishaaha ebi bibiri hati nizo zirikuseera. Byona kuri byaba biri gye na ninza kukuha sente. Kwonka kare yongyeramu kwonka ekikuru piki ni ingini ekikuru n'okuhurira piki eki erimu. Mbwenu kurugiirira oku ogumiire noohurira amasimu gariho niganteerwa abandi abarikuba nibenda nze kubaha sente. Noomanya ondi kayungirizi nk'oku orikukimanya. Mbwenu naanye ninkushaba nkuheereze miriyoni ezi ibiri. Waaba otarikuzirya nyowe nkyangemu nze kureeba abandi ahabw'okuba noomanya hati Tihaakiriho obwire bwingi bw'okumarira aho turikukora busha. Niziba nizimara, niziba nizimara miriyoni ibiri ni sente nyingi. Miriyoni ibiri. Gamba nkuheereze akasente kaawe nyowe ngyende. Sente ninkakuheereza. Maana nabimanya ngu nokunguza nowe na nati yoona jaketi kwenda ngu mpike ninsimburira. Nyenda ozibare gye ozibare gye zoona ozetegyereze tinkora ogye ngu haine akasente kaburamu. Ahakuba nyowe ninkunda okukoresa amazima omu puroguraamu ezangye ezintaaha ninkora. Hati ekikuru oije oije onkyebereho nanka nanka kadi yaawe eri omuka ninza ngikuheereze. Kadi eri omuka? Onkyebereho kare obusingye kwonka naakuraga. Wandaga kandi nabwe ku origenda kugura oije obanze ombuuze obundi ebyaitu noobimanya nooba noogyeramu oti nooguza noogura mbwenu ekintu Kare kiri kityo. hati ekikuru nyowe oku iwe naakuraga ekyoma tihaine n'ohu ori. Kare toora. Kare Toora enyondo obusingye. yaawe. Tuba nitureeba naabo nikwo baakure. Kare mazima ninza kubaakura. Kare. Kare kare. Ah nanye nkaheza kuguza piki egi. Kuguza ebi nanye naaza kubimara. Kanyetahire. Omukazi nikwo orikuteera esente araaba yagaruka yaatwire omworo kyane. Yaaye noomanya ekyabaho erizooba shaaha n'omwe bwaburi omuza kuba shaaha nka mushanju. Omuze omu ihangwe? Ee. Omuyaaye baamukwasire. Naaguza piki. Yaaheza ati kuguza piki baamushara ki? Sente. Orikukimanya? Waamureeba we? Ee, aziine kandi ezi eshaaha ariyo naaza nkahi? Ariyo naaza omu katare. Takubura kuraba. Nyowe ninkugambira amazima. Mbwenu hati Takubura omu kuraba bugufu nkahi? woona tukore ki? Omu bugufu hati noomanya eki turakore? Tumufunze, tumwiheho akasente. Nikikakasa gye ngu n'omu nshaho aine esimu kandi nyowe tinkiine esimu, ekyo nookimanya. Tinkiine esimu. Hati nambwenu nituza kuba nitukozesa akakoine, nikikakasa gye ngu aine n'esimu. Tumwiheho akasente, nimanya nikahika miriyoni ziri omuri nk'ezi ishatu ahabw'okuba naareeza bando y'amaani. Wakireeba? Hati naareeza bando y'amaani, hati eki turakore, ku turaheze kumurabaho, n'esimu twagimwihaho, nyowe ninza kutoora, iwe nootoora. Nituza kubaganira kuri aha geto, aha kanya noohamanya. Kandi mbwenu hati yenda kureeta fujo, nyowe noomanya ngu omusyo gwangye nintambura nagwo. Guri nkahi banza ogunyereke. Oine na n'omusyo? Mwana reka niiwe. Mbwenu. Hati noomanya eki turakore, za tutuure aha. Wakireeba? Za tutuure aha. Nyowe ninkakimanya. Takabura kureetwa oku. Hati noomanya eki orakore, wakava aha. Wakireeba? Wakava aho. Naanye kanyirira. Takabura kwiza. Kyayanga ou twashanga oine omusyo kwonka nituza kumufunza. Wakireeba? Hati nyowe kangwa aha, wakireeba? Ninkikakasa gye ngu naaza kureetwa oku ahabw'okuba ariyo naaza omwana Naaza omu katare aka kuriya? Ariyo naaza omu katare naija naaza kugura oba n'ebiki kwonka itwe twine kuzimwihiraho aha tutakaarengaho. Kyakabi. Omusyo kukwate gye karaareete efujo twamwihaho. Kandi egyo ka niyo mirimo yaitu ka naija nookimanya. Kare nyowe naaheza obwe n'okuteera buteera akacurizo kyonka. Wakyenga. Esimu nagifunire. Twenda sente. Twenda sente. Zirahi. Zirahi. Mwami, naza kure aha mukwise. Twenda sente. Ningashara. Wazwa. Ningashara. Ningashara. Nyowe ninza kukora ki? Nimugambira nti abasente akananyita. Mbwenu eki ndamugambire. Omukazi ogwo ninza kumugambira ki? Noshi kuba ninguza na piki nawe ndikuronda ebizibu ndikuza kukweta nkuyambe Wabase! Bishi omukazi we watora nkahi? Omukazi we! Wabase! Ebizibu eriizo ebi naatunga tinkumanya. Naaninguza piki ngu obundi nkaamara ebizibu ebi nyine, nayo yaayongyera ebindi ebizibu sente baazitwara. Bishi wakikureeta omuka nkikuyombesa nk'orikutaayaya niki? Bishi noija okashutama akakugambira ekyabaho. Omuntu oza omuka yaawe imwe iwe baseeza iwe oba Bishi iwe nooyemera. tobanza okashutama nkakugambira ekyabaho. Niiwe oine efato haza. Ekyabaho nookimanya? Oine efato. Busha efato n'eyaki? Reka nkugambire, epiki yo naagiguza tekiriho, kwonka obu naagiguza ekyabaho. Beitu tobanza Wakora ki? okahurikiriza. Waguza ki? Epiki banza Waguza ohurikirize. piki ninga waguza Nyowe nyowe? ninza kukugambira ebizibu byangye tokwenda kuhurira ebyabaho. Kazi obu okarwara ki? Okarwara ki? Waguza piki shi wagura ki? Tobanza Ekibanja? okahurira. Wagura Epiki ekibanja? naagiguza, kwonka obu naagiguza ku naanahika ahaifo ndikwija. Mbuganayo abayaayi, akasente koona bakampiire nangiguza miriyoni ezi ibiri nizo zi nagiguza. Mbuganaho abayaayi banteera eminuko kwite kwite. Banza ohurikirize. Bakora ki sente bakora ki? Baziiba bishi waaba noogira ngu nyowe nkore ki? Abashuma baija noona noogira ngu nyowe nkikore. Kwonka mbwenu okuba omukazi n'okuba mbwenu nyowe ku naninyebaasa naninza kukutuumuura. Nongambira ngu sente za piki baziiba? Bazitwara hati mbwenu wanenda mbikore. Webare kushwera. Wanenda mbikore. Webare kushwera. Ekizibu kyawe hati Webare waza omu. kuguza piki y'abaana bangye erikubagurira obuhunga okazikwata okaziteeka omu nkazi zaawe. Webare. Kare nabwegana Webare. Webare. Bwe tikiine shonga. Ndiyo ninkugambira tokora nk'oku nkushusha nk'oku banziringa n'okunziringa. Eh, waza wakora obukoryo wayeziringa ngu orakure weena amanye ngu bakutemura. Webare ahabw'okuba okagikora wenka. Haza niiwe oza kusinika amaino kunyeta. Abakazi mukarwara ki? Mukazi Ku ogira ngu nantiina n'eby'okukora. Ogume. Mbwenu tokwenda kumanya ebizibu byange hati iwe? Otansinikira. Obwo obaire wanganyize ngu naaba omworo naaba omworo obwo nanyenda kutandikaho bizinesi nayo. Omwana nawe aneerire. Nishu buri izooba nishu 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 emibazi tinkufa aha ndagibona naha. Kanziye ekikuru ndonde emibazi kwonka amaisho nago gakye. Kato kandi noronda kya? Kubwira omwana owubire noronda kya? Kanansiga omuka nkaija kuronda emibazi yo ya nyamwija iwe noronda kya? Kwonka Kato katakumanya iwe Kato. Kato tinakusiga omuka? Ogu mwana agwirire nakusiga omuka ati nyija kuronda emibazi hanu noronda niwe orikurondera emibazi? Mbwenu niho wanywera kandi mbwenu hati nyakumanya osaasire. Kwonka Kato Ogu ni Kato niho hati omukazi namusiga omuka naija kuronda emibazi hati kwonka ogu omukazi nawe abaire ki hati niiwe nkore ki? Hati Kato mbwenu hati ndyatwara emibazi endiijo hati nyine yaha nagireka. Ogwo omukazi nyowe nanteganisa munonga. Hati omwana namusiga omuka, hati naanye ka ngaruke ngu hati shingayigura emibazi endiijo. Ogwo yaahwera gye. Oku nikwo kuzaara okw'abaana, naanye ningarukayo. Magenzi, eri izooba niinyenda nkore akabaha. Ahakuba ekyo kyabuheereza hati nkakireeba katwara katwara. Kato kanguri. Kato Kato ija. Eri izooba mbwenu niinyenda nkukoreho. Ekikuru ekyo omubazi gw'omwana Nyamwija. omubazi empeereza omwana omubazi. Hati wamusiga omu kitanda tiyakubyama. Ebi ndiyo ningarukamu niryo wanteekamu. Nanye aha igwariro. Nyowe nagira- Kato yaarikwenda ki? Kato takarigira. Kato tinamureeba omu igwariro. Omwana yatarisize Aine emibazi. Tibakaza kusiga embuzi. Hati nyowe Magenzi Ayitwara arikunkora kubi. Ahabwa ki orikunteganisa? Nanga ahari kuza kwenda omubazi. Omubazi gw'omwana nyowe kuheereza. Banza ompurikize. Tinagira ngu naaza kwenda omubazi. Hati kuwagwenda. Kashi Kato waamwohereza ewaki? Nyowe narugira aha. Nyowe kandi ndakarugira aha. Tinakureeba omu igwariro. Kwonka nimwe naguma nimbuuza Nyamwisa, Nyamwisa! Nomanya ngu- Nyamwisa narugira aha. Magenzi niiwe orinkora aha erizooba. Reka ntaahe omu nju. Nomanya ngu Reka ngwise akagu aha erizooba. Bara nosa wanywa amaarwa. Mbwenu nk'ogu n'omushaija ki? Kwonka Ruhanga wangye. Hoona shi nyowe nkaza kuguma nangarura nyowe narugira aha. Nyowe narugira waaha. Kanze kureeba yaayagura eti omubazi yaanaara. Nyowe eky'okumpera nyowe tinkarugire waaha. Nyowe tinkarugireho. Tategeera n'atamu tinkumumanya. Osiibire gye? Wasiiba ota? Eh, Amagara shi? Ndomu. Obu nakuteera esimu obu orahiihe. Naanye mpurira ori nk'omu bintu bikutambura. Ah, washimye poroguramu nziza iri nyingi. Obusuma esimu yangye tekuruga aha kutu ahabwa ahabw'okugira ngu noreeba nimba nindiiradiiringa ebintu bingi ebibanja za piki nk'ebyo. Mbwenu esimu yangye tekuruga aha kutu. Nimba ndi aha nguuto mbwenu. Nabwo hati akasente oine nk'oku Naakuba tinakuba ndi kinyaata, bakuba nibanyeta Rwamuhanda ahakuba nyowe ntaaha aha muhanda. Tindikubeiha. Eki naakwetera, nyenda piki. Noyenda piki? Nyenda piki yaaza neekorakoramu nk'eya miriyoni nk'ibiri n'ekicweka. Manya shi nkutebeza muki? Za sente zi wampaire kumpika kuri ndikwija nyowe nkebwa kukuteerera. Akasente shi nkazisya, baanyiba sente bakazitwara. Bakakwiba? Ka muramu waawe nomumanya ebyeye. Kandi akazire. Yaayenda kunyita. Ori omukazi tumwa ngu nikyo kureba nyowe kumpika aha ngambaho kakye ntyo ahakuba takukuteera ekitomi. Hati sente aho aho omu kuzikuheereza bakaba nibatureeba ninga kandi ku wamazire wagyenda omu baara wasinda bareeba oine sente akasente bakakwiba. Kwonka omu bukye ekikuru mbonera piki ahakuba buri habiihire hariho akabanja kengurizeho. Nabonamu obusente buri butakuhika bwona kwonka naho nakubona twabona ebintu birungi ningira na ka balance nimura nkasigizeyo kwonka mbone piki nanye ngaruke aha ruguuto. Haine piki ei ndikumanya, haine piki ei ndikumanya. Eki nogigura? Kasare eki? Ziro 27. Ningigura nyowe kasita ebe eri ebeeyi nungi. Reka muteere. Kandi ka nookimanya ngu ogwo nigwo murimo gwangye. Obwo iwe obu ori buraza amate nk'aga gari aga makye tinkakuha esente nyingi. Naagireeteraho hati nk'oku tushutamire aha. Kandi esimu nkanagiteekaho nyowe ebyangye nimba nimbyenda omu mushana. Nimba nimbyenda omu mushana reka muteerere. Nimba ngu yaaheza kukunyakiira ahabw'okuba nawe ari sorry. Haro? Hati shi piki yaawe bagitwire nainga ekiriho okigiine? Kandi piki ezangye kanoma niwe ozitiire nga eyangye ekiriho buzima. Eh. Maana ore nooshusha naiwe ndi nkayakuhongire kumba ntagurize ebyawe tubitambura. Niiwe wampongire. Eh, haza naanye naanye ngyerizeho kukiriraho kwonka hati ekyakiriho eh, nyineho buraza wangye buraza wangye Katungwesi oba nomumanya hati hariho nayenda piki mbwenu naanye nzogivuga oije obe niho wanshanga muramuze mwikirizana tusitame aha yangye tumusigire eyaawe tutahe. Iwe ekikuru simbura oije nitubireeba waaheza kwija. Kwonka ogwo waaba nooha naahamanya shana hati eki orakore. Kwonka noohamanya nainga? Ee. Murangire ku yahika aha koona z'oruguru okwe Iwe. atore ogwa bumosho. Manya waaheza kuruga waaheza kuhika omu kasenta aka ak'owaabo. Hati nookyamira aha mukono gwa bumosho, hati ogumizamu nooza kureeba nooza kureebaho enju nungi ya residential. Kyo residential noomanya ekikumanyisa. So nooza kugireebaho aho then ku then obe obe niho ahu waahetera obe niho waahetera n'okureeba omuhanda gwatungama, waaheza kuhika aha mutwe nooza kuba nootureeba ahakuba tushutamire aha buuyi omu compound.